I da to svake godine da se... Ajde Milovane, vam. Ajde Milovane. Ajde Milovane. Moram ispričati kako se... Kad je gore bio izbor, jesi bio u sali? Ja nisam, ali kad prolazio nekad... Zadaj mi skupina. Ovo je najpredbitno. Koja je to nacija koju predstavlja? Pa tu ću se odavati Ja, ovo što sam pričao. I ima spisak svih koji su bili, ako sam ja dobro vidio, koji su bili u Zlatnom Buku to vrijeme. A to je Milo? On bit će to. Te da se Bog pomene, oko duša, svi poslovni boraca, otadžbine naše Republike Srpske. Blagosloven Bog naš, svegdan i njeg prisno i vo vjeki vjekom. Sveti Bože, sveti Sini, sveti besmrtni, spiri se na nas. Svijati Bože, svijati, krepki, svijati, besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti Sini, sveti besmrtni, smiluj se na nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u vjekove vjekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očti grijehe naše. Vladiko sveti, posvjeti sili nemoći naše. Imena Tvoga radi. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u vjekove vjekova. Amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što je na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vjekove vjekova. Amin. So duhim pravedni skončavši sja, duši rab Tvoji spase u pokoj. Sokranjaja im oblaženjem žizni, jaže u Tebe čelovjeko ljubče. Pokojiše Tvoji, Gospodi, idježe svi svjati Tvoji upokojavajuća. Upokoji duši rab Tvoji, jako jedin jesi, čelovjeko ljubec. Smiluj se na nas, Bože, po velikoj milosti Tvojoj, molimo Te se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. I molimo se za upokojenje duša postradali služitelja Božijim, vojnika i vojskovođa, braće naše, koje živote svoje položiše
za otadžbinu našu i vjeru pravoslavnu, a služitelja Božiji, Zdravka Tomovića, Zorana Borovine, Obrada Gvozdenovića, Radenka Rudovića, Drage Vidovića, Zorana Rubeža, Petra Pušanje, Borislava Simića, Mirovna Božića, Dragana Vukovića, Krste Todorovića, Vukašina Golića, Pere Lučića, Dragomira Rudovića, Mlađana Zgonjanina, Slobodana Kosorića, Marka Borovine, Jovana Veljovića, Veljka Radovića, Radomira Radovića, Božidara Terzića, Danka Mitrovića, Dragana Vasiljevića, Uroša Jakšića, Miodraga Borovine, Dragana Tošića, Luke Terzića, Petra Petrovskog, Manojla Borkovića, Sime Rubeža, Radenka Mitrovića, Tomislava Maksimovića, Velimira Stanišića, Radovana Škiljevića, Rada Mrkaljevića, Aleksandra Bartule, Milivoja Zoranovića, Mlađena Zoranovića, Koste Vukočića, Ilije Zečevića, Stojana Žarkovića, Milorada Golijana, Ljubana Vaskovića, Ljubiše Berjana, Mirka Šupića, Momira Dupljanina, Budimira Dupljanina, Milutina Pozdenovića, Milovana Golijana, Branka Narančića, Stojana Brdovića, Zorana Vukovića, Radovana Bastaha, Dragiše Vitomira, Luke Golijana, Slavka Mijatovića, Svetozara Golića, Sredoja Lempića, Dušana Golijana, Radosava Mumovića, Dragomira Kosovrića, Zdravka Nerića, Dragana Bjelakovića, Miladina Prvića, Vase Trifunovića, Dragiša Ikanovića, Slaviše Sekulića, Mila Pajevića, Miodraga Čonjića, Gojka Petrušića, Miloša Rudovića, Rajka Maksimovića, Miroslava Mitrovića, Milorada Rakića, Jola Popovića, Save Đurića, Milana Kneževića, Branka Janjuša, Radovice Janjuša, Novice Petrušića, Aćima Đerića i postradali boraca iz zaštitnog puka Ljubomira, Marka Lubardića, Ivice Cvjetkovića, Mladena Nikolića, Branka Popovića, Radoša Pajevića, Srđana Nikolića, Čedomira Pejanovića, Ivana Milanovića, Milomira Sekulića, Siniše Miloševića, Miodraga Rudića, Ljubomira Mitrovića, Mila Čučuza, Marinka, Čuprila Aleksandra, Radojkovića, Nenada Račića, Mladena Erića, Aleksandra Šehovca, Duška Kovačevića, Draženka Lazentića, Dragana Zevića, Saše Radmilovića, Neše Jovića, Miroslava Miškovića, Dejana Subotića, Duška Lalovića, Radoslava Laganina, Stojana Veljovića, Vladice Pantarića, Aleksandra Španjevića, Dragana Gavrića, Radomira Paunovića, Stavenka Golubovića, Miroslava Matijaša, Mladena Stanojčića, Siniše Marića, Slobodana Adamovića, Dragana Jakovljevića, Dalibora Špirića, Obrada Radića, Predraga Novadlića, Siniše Ivanovića, Dragoslava Jovića, Darka Mamlića, Miroslava Jakšića, Aleksandra Pivaševića, Živorada Stojčevića, Sime Marijanovića, Dejana Baljkovića, Radovanja Đuričića, Nikodima Borovčanina, Momčila Bojanića, Aleksandra Blagojevića, Zorana Mirkovića, Krune Bešlića, Miodraga Đukića, i da im se oprosti svaki greh voljni, nevoljni. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oblažene spenje vječni pokoj, podaj Gospode, postradnim služiteljima Tvojim, vojnicima i vojskovođama, braći našoj, koji života svoje položiše
za otadžbinu našu i vjeru pravoslavnu, čije imena pomenusmo, za koje molitveni duhovni spomen vršimo, a čija imena ti sam, Gospode Bože, znaš, i podaj dušama njihovim vječni spomen u Carstvu nebeskom. Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat, vječna ja pamjat. Neka je vječan spomen. Duša vječnica, naj duša u raju počivaju sa svima svetima, umjesto mira, odmora i pokoja, da nema muke, bole i uzisanja, nego gdje rajska svjetlo života. Neka im je ovaka srpska zemlja prosta duša. Bog duša, molite se, Gospod Bog. Hvala oče Branko, poštovane porodice, ratni vojni invalidi, borci, dragi gosti, članovi boračke organizacije, želim da vas sve pozdravim u ime opštinske boračke organizacije u svoje lično ime da vas zahvalim što pristupujemo danas služenju parastu sa našoj poginule braće. Danas kad obilježavamo dan borca dan boračke organizacije. Još jednom vam hvala, sad ćemo u spomen obilježja da položimo cvijeće.